Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарца масех минот. Цхьана дийнахьа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мушрик наха барт бохийначу хенахь, Макка яккхочу дийнахьа, Маккий Мадинат юккъахьа 400 сов километр ю-кх. Маккара уьш Мадинатера Макка дӀабахале, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьаьнгге ца хаийтинера ша дан гӀерташ верг. Делахь цо уьш кечбинера, новкъа бовла, сафаре арабовла кечбинера. Ткъа цхьана сахьабичо хӀун дира? И эскара уьш кечлуш гича, меллаша кехат яздира цо. Кехат яздина, и кехат яз а дина, цхьана зудчуьнга дӀа а делла, Макка дӀахьо аьлла. Делахь а зудчунна ца хаьара оцу тӀехь дерг хӀун ду. Яз а дина, и кехат дӀа а делла, мах а белла, и зуда новкъа елира Мадинатара Маккех. И новкъа яьлча, АллахӀа хаам бира Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хаам бича, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Зубайр ибн Ӏаввами, Ӏали ибн Аби ТӀалиби, Ӏели, Зубайри схьа а кхайкхина, иштта оцу метте, оцу юрт кхаьчча, оцу метте кхаьчча йоьдуш цхьа зуда ю шуна, цуьнгахь кехат ду шуна. И кехата схьада цуьнгара аьлла. Макка ма кхачийта иза аьлла. Сих хехкана Ӏели, Зубайри новкъа велира оцу зудчунна тӀехь. АллахӀа бина хаам бора Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу метте дӀа а кхаьчча, и зуда карийра-кх царна. Цо шена элира: «Схьада хьайгара кехат». «Дац шегахь», — элира цо. ТӀаккха Ӏелас элира: «ВаллахӀи, шаьш шинга эш ма ца биттина, я шаьш шиъ ма вац эш буьттуш». Дог дуьзна ду-кх. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла ма ду иза, шеко яа яц цу тӀехь. «ВаллахӀи, — бах цо шиммо, — тхойшинга ма ца биттина эш, я шаьш шиъ ма вац эш буьттуш, кехат хьада». «Дан ма дац шехь», — бохуш, керста дора цо. ТӀаккха цу шиммо меллаша эмкал кийгира-кх, ца карийра цу шинна. Массо а метте хьаьжира уьш эмкал лоьхуш, массанхьа ца карийра. Ца карича, Ӏелас элира цуьнга: «Кехат хьоьхь дуй хаьа, илла-билла кехат хьадала дезар долуш ду». Делахь къаръелира иза. Къара а елла, бехк ма билла, ша хьало шуна аьлла, дехьа а яьлла, шен меш юккъе дӀадиллина хилла цо иза. Хьаихьа а даьккхина, хьаделира цо и кехат. И кехат хьаэцна Ӏели, Зубайри юхавеара пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юхавеача, уьш маьждиг чохь хевшина Ӏаш болуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат хьадиллина, шен асхьабаш гондахьа болуш дӀадийшира цо и кехат. Туфайл хьенех кӀант хьенехера ду кехат. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар кечйина, новкъа волуш ву, билгал ца хаьа, шена схьахетарехьа, Макка вогӀуш ву шуна иза. Маккехь вогӀуш ву шуна иза, аьлла яздина дара иза. Яздинарг ма ву цигахь. Маккехь бохуш бу, шена схьахетарехьа, шуьга царна дуьхьал тӀом балур бац шуна. Шу царна дуьхьал латталур дац шуна, эскар ду шуна, шуна дӀадогӀуш. Вайн гергахь хӀун ду и? Керстанал дац и вайн гергахь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайле иза гучуйоккхуш ю мушрик наха. Ткъа вайн гергахь хӀун ду иза? Керстанал ду-кх сих тоьхна вен везаш. Вайн хӀун бехк бу? Уллехь хезаш Ӏаш волу Ӏумар ибн ал-Хаттаб. Цо бо, хӀай Делан элча, пурба лохьа шена, цунна корта кхоьссина дӀабахийтар бара ша. Корта баккхийта шега цунна боху. Вайна дагадогӀун дерг ма ду иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайле гуча яьккхина. ТӀом бан дӀабогӀуш бу шуна, шу ларалур дац шуна дуьхьал. Кечам бойтуш ву-кх и цаьрга, хӀуъа дай цхьаъ де. Делахь къинхетаме волуш волу элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Хьаволал, Туфайл, хьаволал, хьадийцал хӀара хӀун бахьана долуш дина ахь. Сих, мунепкъ ву, кафир ву, зиндикъ ву, хьенех ву, мушрик ву аьлла дӀавоьдуш вац иза. Оцу стаге хоьттуш ду-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀунда динера хӀара? ХӀун бахьана долуш динера хӀара?» аьлла. ТӀаккха Туфайлс боху: «Валлахи, хӀай Делан Элча, ша ислам дине веанчу дуьйна бӀаьрга негӀар тухучу юкъана шегахь долуш долу динехь шек хилла ма вац ша, кхеташ дуй? ЦӀа шек хилла вац ша, бах цо, ислам дине веанчу дуьйна. Делахь, хӀай Делан Элча, Ӏумар хьо а, хьенех хьо а, хьенех хьо а, шу доккха тайпа ду. Шун шайн тӀехӀитта нах бу, Маккахь, кхечахь а, ткъа шен дац цхьа а тайпа, шена тӀехӀотта вац иштта цхьа гӀо доккхур долуш». Ткъа мушрик нах хӀун лелош хиллера? ГӀийлачунна тӀехь таӀзар леладош. Вала да воцчу ву и чӀогӀа хьийзош. Туфайлс бохург изза ду. Шен тӀехӀотта цхьа а вац, шена вала да а вац, шун шайн доккха тайпа а долуш дара. Ша цхьа гӀийла стаг ву, оцу Маккахь шен доьзал бара, царна цара тӀе куьг Ӏуттар доцуш. Иштта цхьа барт бан гӀерташ вара ша цаьрца. Уьш цара Ӏадбитаре сатуьйсуш. Шен доьзал цара хьийзор боцуш. ТӀаккха Ӏумарс хӀун боху: «ХӀай Делан Элча, корта баккхийта шега цунна. Тахана-м хӀокхо дина иза. Кхана кхин а вер ма ву, шен даьхни ларуш верг а вер ву вайн гергахь. Дац иштта? Кхана кхин цхьа а, собар де, мунепкъ вара. Кхана даьхни дерг вер ву, кхин цхьа гергара стаг верг вер ву, иштта цхьа цӀено дерг машен ерг вер ву. Уьш дуккха бевр бу. ХӀоранна ма ю шен-шен цхьацца хӀума кӀелхьаръяккха езаш». Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀан-хӀа, Ӏумар, ӀатӀе. Туфайл, бакълий хьо. Ахь дуьйцург бакъ ду. Ткъа тахана вай дийр дарий къобал? Дацар дера. Вайга мича далур ду иштта? Вай орцчара кӀентий ма ду. Вайга далур дац и къобал». Делахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дира-кх иза. Къобал дина, хьо бакълуьйш ву, элира цо. Иза оцу сахьабичун гӀалат дара иза. Мила вац гӀалат ца волуш, милла ма ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «كل ابن آدم خطاء، وخير الخطائين التوابون». ХӀора адам тӀаьхьенах верг гӀалат волуш ву. Массо а адам гӀалат долуш ду. Делахь гӀоле верг тоба деш верг ву-кх. Дохко волуш верг ву. Ша къа дича даггара дохко волу бусалба стаг.